Guys, jadi aku tadi bete banget. Jadi kan aku tuh kayak udah bagus banget aku ngerekamnya dan videonya hilang dan kayak nggak mungkin lagi aku bakalan buat itu lagi dan gara-gara itu gagal. Jadi aku kayaknya aku kayaknya ini aja deh yang aku bakalan ituin guys. Jadi ya aku sekarang bakalan bikin squishy favorit dan jadi ini yang 3, 2, 1 bener ya guys. Jadi tadi aku baru aja nerangin dan sorry itu ada papaku di depan sama temunya, jadi maaf kalau agak berisik ya. Dan kita mulai dari yang ini aku hitung mundur ya dari 3. Yang ketiga ada strawberry. Dan ini tangan aku lagi sakit, biarkan aja. Dan ini aku pakai kutek. Oh iya, aku Islam ya guys. Dan buat yang kedua ada ini. Oh my god, ini aku masih sayang sama dia, tapi ya guys, bukan berarti aku nggak sayang kalau aku di fakein. Ini tuh kayak ya bagaimana lagi, udah aku jaga tahu-taunya kena juga. Oh ya, yang pertama dan yang terakhir ada ini. Oh ya guys, karena kita masih kayak gini, aku pengen tawarin ke kalian nih. Kalian mau nggak jadi subscriber setia aku? Hehe. Sebenarnya nggak apa-apa sih guys kalau kalian nggak subscribe juga. Oh ya, aku minta kalian untuk subscribe channel ini dulu, baru aku mau ngomong serius sama kalian. Aku tunggu sampai 5 detik. Kita tunggu juga. 1, 2, 3, 4, 5, dan thanks for the subscribe. Oh ya guys, aku mau ngomong apa ya? Oh ya, kita lanjut ya yang ini. Apa tuh namanya? Aku bakalan bikin whisper challenge, tapi aku takut gak bisa diedit. Oh ya guys, kata kalian video aku bagus gak sih? Kalau bagus komen di bawah atau like ya. Kalau nggak bagus jangan di dislike atau di komen. Kalian boleh jadi atas aku komen aja, jangan dislike. Dislike aja, jangan komen maksudnya. Love me not love me. Oh ya, karena aku takut durasinya kepanjangan, jadi sorry banget ya kalau durasinya pendek atau kepanjangan. Karena aku gak bakal lebih dari 5 menit. Dan thanks for watching this video. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Kalau kalian suka video ini di like. Kalau kalian mau komen, like, komen aja. Kalau kalian mau subscribe, subscribe aja. Dan share itu wajib, oke? Subscribe juga wajib guys. Bye.